Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no yog hnub 30 hli 6 xyoo 2026 nyob rau teb chaws Nyab Laj. Vam hab caj sab tas tsoom phooj ywg nrog rau tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tus yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, khwv nyaj los kom tau nyaj, khwv kub los kom tau kub, ua qoob ua loo los kom puv nthab puv phawv, txaus noj txaus haus, noj qab nyob xeeb mus lawm yav tom ntej. Hnub no ntawm zaj video no no ces kuv yuav tuaj teb Foom Xyooj na tsoom phooj ywg tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa. Yog li ntawd tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa mej txhua leej txhua tus mej tuaj lug txug rau ntawm kuv zaj video no lawm, nco ntsoov tas leej twg tsis tau nam đăng ký, tsis tau nam subscribe rau kuv tshooj YouTube ces paab nam đăng ký, paab nam subscribe rau kuv tshooj YouTube. Hnub tom ntej no kuv tso cov video tawm tshab, cov tswv yim tso tawm tuaj lam cov phooj ywg cov nam cov txwv mej txhaj le tau saib hab tau noog cov ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Ces tam sim no kuv yuav tsis ua poob mej lub sij hawm lawm, kuv yuav tuaj teb Foom Xyooj cov nrab lug na, cov zaj video kws Foom Xyooj ua tuaj rau kuv na tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na. Ces nyob zoo na, Foom na. Raws li kws zaj video kws kuv ua tuaj noog rau koj ntawd no ces kuv kuj noog rau koj has tas koj tau pes tsawg xyoo lawm no na. Nqe thib ib kuv noog has tas koj tau pes tsawg xyoo lawm. Nqe thib ob lauj no ces kuv noog has tas yog li ntawd luag ntoj tog qaum pem luag kuj caav ntshua qeeg has tas koj yog me nyuam tsaub. Yog li ntawd puas yog tas muaj li kws ntoj tog qaum pem luag tham, luag caav tawm no na. Tab sis mas koj tuaj ces koj kuj tsis teb kuv li na Foom na. Hais lus txug zoo nqe kws kuv noog tas koj pes tsawg xyoo no ces koj kuj teb tau rau kuv has tas koj 40 tawm xyoo lawm no na. Yog koj 40 tawm xyoo lawm lauj no ces koj yuav ua tij zog na, koj ua tij zog. Tab sis mas kuv yuav thov txim rau koj has tas kuv yuav tsis hu koj hu ua tij Foom no na. Ib plag no kuv mam li pav has tas yog vim li cas kuv tsis hu koj hu tij Foom no na. Lossis yog tam sim no kuv pav has tas kuv yuav tsis hu koj hu tij Foom no na, vim rau qhov kws koj cov kwv tij mus rua koj na, cov kwv tij Hmoob Xyooj hab cov kwv tij Hmoob Lauj los twb tsis hu koj hu ua tij Foom lawm, tsis hu koj hu kwv lossis tsis hu tij Foom lawm no ces kuv ces kuv ho thov txim rau koj has tas kuv yuav tsis hu koj hu ua tij Foom lawm no hab na. Vim rau qhov kws koj moog has tas yaim dab yam ve qab noob qes, lossis yog koj mus yaim Vam Txawj Xyooj qab noob qes lauj no ces kuv yuav tsis hu koj hu ua tij Foom no, tab sis mas hauv kuv lub sab lauj no ces kuv yeej paub tas koj yog tij no na. Mas kuv yog kwv os ces kuv tsis hu koj hu tij no ces tsis taag koj yuav hu kuv, kuv hu kwv no xwb na. Koj kwv hu kuv hu Xub Khaab no xwb, kuv kwv hu koj hu Foom Xyooj no xwb na, Foom na. Ces qhov kws ntawm no lauj no ces kuv muab thaam coj lug tso xau rua ntawm nqe no zoo li no na. Ces koj kuj teb tuaj rua kuv has tas ze 40 xyoo lawm na, ze 40 xyoo lawm ces txug ntu kws yuav zoo nkauj zoo nraug lawm no las mas na. Yeej yog las mas, ze 40 xyoo li kws koj hab kuv no no ces yeej has tas tsim nyog txug ntu kws has tas tsim nyog yuav zoo nkauj zoo nraug ces zoo lawm ntag na. Luag has tas 40 xyoo mam li zoo nraug no ces tsim nyog zoo ces zoo lawm na, tab sis mas tsis zoo lauj no ces phem ces yeej yuav tsum phem moog li lawm xwb ntag na Foom nyab Foom na. Na, ces yog zoo lauj no ces zoo lawm, yog tsis zoo es tau lub npe phem lauj no ces kawg yuav tsum phem moog xwb na Foom nyab Foom na, qha kom koj paub zoo li ntawd. Puas yog? Kuv hais kam koj hab kuv tub si na. Ces xws li kws koj hais twb tau 40 xyoo lawm es tsis tau lub npe phem ho tseem tau lub npe cib muag no hab lauj no ces ntshe yuav taag sim neej yog tau lub npe ntawd li lawm xwb Foom os. Dhau li ntawm ntawd 40 xyoo es tsis nplua nuj tsis vam meej ces ntshe yuav nplua tsis taug nuj, ntshe yuav vam tsis taug meej lawm na Foom na, qha kom koj paub zoo li ntawd. Yog vim li cas ho zoo li ntawd? Qhov no mas kuv tham rau koj hab tham rau kuv yuav tab sis na, vim luag tej laus pheej hais txuj lus has tas thaum kws 30 xyoo mus rau 40 xyoo ko es lub sij hawm ko yog lub sij hawm ko yus puv ib nrab neej, hab yog lub sij hawm ko yus muaj daas muaj zug khov kho na, es yus tas ua neej es yus tseem khwv tsi lo cov lus koob rua yus lub neej es tsi nplua nuj tsi vam meej ces dhau 40 xyoo rov mus rua tod, 50 60 rov rua tod ces yog ntu kws ci nkeeg hab ntu kws yuav tsi muaj daas tsi muaj zug moog ua daas ua zug khwv nyiaj txag coj lug tas txhwm tsaa yus lub neej lawm no na mas na, Foom Xyooj na. Yog li ntawd lauj no ces yuav nplua nuj ces yog nplua thaum kws 20 xyoo mus txug rau 40 xyoo ko lawm xwb na. Yog tsi nplua nuj ces kawg yuav kaub huam los kawg yuav tas npab noj mus lawm yav tom ntej lawm xwb no los mas qha kom koj paub zoo li ntawd. Ces txwj li kws thaj tsam li kws 30 mus rau 40 xyoo zoo li kws koj hab kuv no es suab npe los tsi tau lub zoo ho, neej cuab los tsi tau lub zoo ho, lub neej los tsi tau lub zoo ho, mus rau txhua tsav yam tsi tau lub tsi zoo tsi tau qhov zoo ces yeej yuav tsum taag li ntawd lawm no na Foom na, qha kom koj paub zoo li ntawd na. Mas qhov no lauj no ces tuaj yog koj tuaj teb kuv es koj tham txug tas 40 xyoo lawm, ces 40 xyoo mam li zoo nraug no ces yog 40 xyoo tseem tsi zoo nraug hab ces taag li lawm na Foom na. Tu sab rau yus tus kheej xwb os. Kuv hais koj ntxuag kuv tab sis na, kom koj paub zoo li ntawd. Ces yog tau 40 xyoo es tseem tau lub npe kws moog yaim luag qab noob qais lauj, moog yaim tas, moog tsaa tug ub tug no twg ntxab lauj, tej ntawd ces puav leej yog suab npe tsi zoo huv tab sis na Foom na. Qha kom koj paub zoo li ntawd na. Tseem tau lub npe kws moog ho tas rov taw tuam ntuj rua tas yim cov kwv tij hab no na Foom Xyooj na na. Ces nyaaj ces yav kab laj suab npe ces yuav taag hab yuav xaus rua lub ntawd li lawm xwb, vim 40 xyoo lawm na puas yog? Ces yuav zoo ces yog thaum kws 20 xyoo mus txug rua 40 xyoo ntawd ces yuav zoo ces zoo lawm, tsi zoo ces txwj ntawd rov tod ces ntshe yuav phem zuj zus lawm xwb no los mas na. Qha kom koj paub hab teb kom koj nkaag sab zoo li ntawd. Ces txuas ntxiv rua ntawm no lauj no ces kuv kuj noog rua koj has tas yog li ntawd ntoj tau qaum pem luag has tas koj yog tsob Hmoob Lauj es koj nam ho lug yuav Hmoob Xyooj. Yog li ntawd koj yog me nyuam 18 xeem lossis yog koj puas yog tsaub tag no na, ces koj kuj tuaj koj tsi kaav teb kuv lu lus no na, ces kuv xaav has tas thaum koj tsi kaav teb ces kaav laj yeej muaj tseeb zoo li ntawd lawm no na. Ces kuv tuaj hais meej meej has tas koj yuav tsum teb qha qhov no es luag txhaj li tsi muaj ywm lam lub txim kws has tas tug tsaub ntawd ces luag naj tshaj has tas tu qaib ntsuag ces tau ncej puab ho, tu tub ntsuag ces tau yeeb ncuab, tu tus nam tsaub ntawd ces tam sim no ces tau yeeb ncuab lauj, tau luag khawv yaaj khawv ywg khawv txwv khawv kug lauj, zoo li ntawd na. Yog yus tsi muaj zoo li ntawd mas yus yuav tsum tuaj teb tuaj zoo has tas o kuv tsi muaj li ntawd na, kuv muaj zoo kwv zoo tij zoo nam zoo txwv na. Mas leej twg lam tau lam hais kuv li ko, muab pov thawj tim khawv tuaj na, muab tsi tau mas seb koj yuav hais li caag rua tas saum huab saum cua no na, yus yuav tsum hais li ntawd lauj. Ho yog thaum koj tsi muaj li ntawd los yus yuav tsum tas o kuv muaj zoo kwv zoo tij lawm. Ho yog koj tsi tuaj teb li ntawd ces koj txawm muaj zoo kwv zoo tij los luag ntoj tau qaum pem luag yuav tas o tus Foom Xyooj ntawd ces taug phem hab rov tawg tuam ntuj zoo li ntawd los tuaj yog tas tsi muaj zoo kwv zoo tij lauj, tsi muaj zoo nam zoo txwv ces kwv tij kaub huam pluag kug lauj, kwv tij tas Tsw tsim txaj lauj, tub sab tub nyag lauj, ua loj leeb lauj, quav dej quav cawv lauj, quav pleeg quav yig lauj. Zoo li no ces luag yuav tau kev thuam lossis yus yuav to kev rau luag thuam zoo li no na Foom Xyooj na. Tab sis mas koj tsis teb los kuj puam chawj na, kuv ntseeg tau tas tej thaum taug koj teb tsis tau los yeej yog muaj li ntawd lawm na. Ces qhov no ces kuv yeej muab tham coj lug tso xaus zoo li no xwb na. Ces koj tsis teb kuv ces koj has tas yog koj yuav teb kuv lauj no ces kuv yuav tsum tas tham Tony Sky nyob teb chaws Amelikas na. Qhov zoo los kuv tham ntag, qhov phem los kuv tham ntag. Yeej meem tham tas Tony Sky los yog muab Tony Sky tas qhov zoo qhov phem coj tuaj tham coj tuaj tsoo saum huab cua ni rua neeg ntiaj teb nrug paub nrug hnov no los mas na. Ces lu lus no ces kuv teb rua koj li no na Foom Xyooj na. Yog koj xaav yuav kuv tuaj tham lossis kuv tuaj tsoo Tony Sky na, qhov zoo qhov phem qhov tsis zoo, ces koj tuaj teb kuv cov lus no na Foom na. Thib ib mas koj yeej meem tuaj pav saib yog le ntawd koj cov kwv tij kws tom Hmoob Xyooj no na, puab quav yeeb quav tshuaj zoo le caag lauj, puab pluag kug txom nyem zoo le caag lauj. Es txhaj le hlub tsis taus koj na, hlub tsis taus koj es qhuab qha tsis tau rua koj na, es koj txhaj le rov taw tuam ntuj rua puab, tsis muaj noj tsis muaj haus, pub tsis los koj noj koj haus na, yuav tsis los rua koj noj koj hnaav, es koj txhaj le rov taw tuam ntuj rua koj cov kwv tij Hmoob Xyooj no na, Foom Xyooj na. Koj yeej meem tuaj pav na, koj pav thwj toob le kws muaj qhov muaj na, Foom Xyooj na. Hais lus txug rua hab koj tuaj pav qhov kws has tas koj nam coj koj tom Hmoob Lauj lug yuav koj txiv Hmoob Xyooj, es koj nam ho tshuav koj nuj koj nqi le caag na, es koj rov taw tuam ntuj rua koj nam zoo le ntawd no na. Koj nam yog tas ua kaab ua noog cawm koj na, muab npaab rau koj ncoo na, muab ncej qaab ua tog koj zaum, ua kaab ua noog tu koj lub hlub na, es koj nam ho muaj chaw muaj chim le caag rua koj lossis ho tshuav nuj tshuav nqi le caag rua koj es koj tsuas tsis ncu koj nam yeeb koob txaj ntsig na, es koj tsuas muab koj nam taub hau tsuj tuaj nruab aa zoo le no no na, Foom Xyooj na. Ces koj yeej meem tuaj pav cov no ib qha rua kuv hab qha rua teb rua chaw, ces kuv mam le muab tas Tony Sky tas nthua 100 moj rua koj li xwb no mas na, rua koj noog rua koj hnov kom koj sab nqig li xwb no los mas na, Foom Xyooj na. Koj yeej meem tuaj pav has tas yog le ntawd koj cov kwv tij tsim txom koj le caag thaum kws koj nyob tom has tas Hmoob Lauj es koj nam coj koj lug yuav Hmoob Xyooj na, koj yeej meem tuaj pav seb yog le ntawd koj cov kwv tij tsim txom koj le caag na, ntxub ntxaug koj le caag, es koj ho tsis leem puab ua kwv ua tij na, puab haj li muab koj ncaws tawm vaj tawm tsev, es koj ho tsis muaj kwv tsis muaj tij es koj cia li moog tas dai Vaam Txawj Xyooj ua kwv ua tij no na. Kom koj nkaag sab zoo li ntawd, koj mus yaim has tas zaam nplooj tsaab qhov quav no na, koj yeej meem tuaj pav na. Ho hais lus txug rua koj tus txiv Hmoob Xyooj na, Foom Xyooj na, hais txug rua koj tus txiv Hmoob Xyooj lauj no ces koj yeej meem tuaj pav saib yog le ntawd koj tus txiv Hmoob Xyooj no nwg ho noj haus cais koj qhov twg lawm na, nwg ho noj koj nkaub tuav koj npe thaum twg es muab koj tsawm moog qhov phem qhov tsis zoo, muab koj ntab moog tawm rooj tawm ntsaa. Es hnub no koj li cas, koj tus txiv no kuj yeej muab ncej npaab rau koj hauv ncoo na, muab ncej qaab ua koj tog zaum. Nws yeej noj txhais lub nti txhais lub, tu koj lub hlub zoo li ko hab na Foom Xyooj na. Ces koj yeej meem tuaj pav seb nws tau ua phem li cas rau koj, es hnub nua koj ho muab nws tas taub hau tsuj tuaj nruab av. Koj Tswb Ncub txug tus txiv Hmoob Lauj txaj ntsig, koj Tswb Ncub txug koj nam txaj ntsig, koj Tswb Ncub txug koj txiv Hmoob Xyooj txaj ntsig na. Koj muab peb tug no lossis koj cov kwv tij huv tub si hab na, koj muab peb tug nam txiv no hab koj cov kwv tij Hmoob Xyooj hab koj cov kwv tij Hmoob Lauj ntawd taub hau tsuj tuaj nruab av na. Ces koj cia li moog tas caum Vaam Txawj qaab na, moog dai Vaam Txawj ua kwv ua tij na. Koj yeej meem tuaj pav cov kws teeb meem kws tshwm sim ntawm koj lub neej kws yav tag dhau lug no rua kuv na, kuv maam le tuaj muab tas Tony Sky nthua nroj na. Foom Xyooj na, koj tuaj pav taag cov no qha kuv xwb ces kuv paub tas o, tau tas Foom Xyooj moog tas dai Vaam Txawj ua kwv ua tij, kuv yeej muaj npaum no ib kev phem kev qas nyob hauv Foom Xyooj tsev Hmoob Xyooj hab tsev Hmoob Lauj ne. Ua no mas txawm yog kuv los kuv tuaj ua tsi tau lauj, kuv kawg yuav tsum moog tas dai dua tug ua kwv ua tij xwb ntag lauj na. Zoo li ntawd xwb los mas Foom na, koj tuaj pav taag cov teeb meem no rua kuv los qha rua kuv tsu lau no ces tsi taag koj yuav tuaj txhwb ib lwm li lawm. Kuv paub kuv thau lwm lawm, kuv muab tas Tony Sky nthua hab kuv yeej meem tas pav Tony Sky qhov kws zoo qhov phem pav tawm taag tuab si li lawm xwb na. Tas Foom Xyooj na, mas ncu ntsoov koj yuav tsum tuaj pav cov no rua kuv no ces kuv mam li teb koj cov lug ntawd, lossis kuv mam li tuaj paab koj muab Tony Sky nthua nroj na. Kuv mas ho yog nthua tus twg lawm ces kawg yuav tsum du li na, nroj ces kawg yuav tsum tuag tshaav moog li xwb na. Tas Foom Xyooj na, qha kom koj paub li ntawd lauj Foom Xyooj na. Mas yog koj ua tsi tau cov hauj lwm no rua kuv lauj no mas xyov koj yog ib tug tuab neeg kws rov taw tuam ntuj rua koj cov kwv tij lawm, koj nam koj txiv lawm na. Ntaj tau qaum peg no ib luag muaj tsuas yog ib tug nam ib tug txiv xwb lauj, ho koj mas koj muaj ob tug txiv ib tug nam. Tab mas koj xa maj has tas rov taw tuam ntuj tau rua koj ob tug txiv hab koj nam huv tuab si, yog vim li ntawd lauj no ces kuv yeej tsi ntseeg sab rua koj hab na. Mas koj yuav tsum tuaj pav cov teeb meem no kom taag tuaj saum huab cua no seb yog tim li caag. Mas hnub nua mas koj ho moog ho tas caum Vaam Txawj qaab na, moog dai Vaam Txawj ua kwv ua tij na. Ces yog koj pav taag cov no ib tawm tuaj los rua kuv paub lawm lauj no ces kuv toov loo has tas, kuv lav loo rua koj has tas kuv yuav tsum muab Tony Sky nthua xwb no los mas na. Kuv yuav tuaj pav Tony Sky qhov zoo qhov phem tuab si rua koj xwb no los mas na. Mas yog koj ua tsi tau cov no lauj no ces kuv yuav tsi ua cov no rua koj vim rua qhov kws koj yog ib tug neeg kws sab phem na, tuaj rov taw tuam ntuj tau rua koj nam koj txiv ces rov taw tuam ntuj rua kuv ces yooj yim xwb no na. Foom Xyooj na, qha kom koj tas paub hab koj nkaag sab zoo li ntawd. Mas Yim Pum Xeeb yog ib tug tuab neeg dawb huv mas yuav tsum dawb npaum nkaus li kws tus noog na, yaa saum ntuj na, luag yeej tseem pum dawb paug na. Ho yog ib tug noog xa maj yaa saum ntuj los luag yeej tseem pum duab ua zuj zoj hauv pem teb lauj no ces luag yuav pum yim qhov phem qhov tsi zoo na, qhov kws rov taw tuam ntuj rua tas yim cov txheeb cov ze na. Luag yuav pum yim qhov kws yim moog caum luag, yim moog tas dai luag ua kwv ua tij na, luag no na. Foom na, qhov koj nkaag sab zoo li ntawd mas hnub nua na koj ua neeg zoo moog caum lossis moog tas dai Vaam Txawj ua kwv ua tij mas yeej meem dai kaam tag na. Foom Xyooj na, yeej meem dai kaam tag na. Ib tsaam tse tas Vaam Txawj ho tsi os koj hab ces koj yuav rov ua ntsuag ib zag hab no las mas na, koj yuav rov ua tas npaum nkaus li kws yuav rov ua tsauj kwv tsauj tij ib zag hab no las mas na. Kom koj paub zoo li ntawd mas yus tuaj tau lub suab npe tsi zoo lawm, yus yuav tsum tsaav yus lub suab npe kws, yus yuav tsum tsaav yus lub meej mom lub hwj chim mus rau qhov zoo na. Mas yus tuaj tau lub suab npe tsi zoo lawm los yus tseem xaiv tau txuj ncauj ke kws tsi zoo hab lauj no ces thaum no ces yuav nkim yus nam yus txiv lub daam lub zug kws tu yus lub hlub xyaa yus lub na. Yuav nkim tas nam txiv tej daam zug nqaij mov ib puas tsav yaam kws daam zug kws tu yus lub hlub ntawd ua neej ua neeg no na. Qha kom koj paub zoo li ntawd mas txawm yog ua neej mus rau sab seem twg los yus yuav tsum meej pem, tsi xob ua neej zoo li kws npau suav qiv muag nti no na, Foom Xyooj na. Txuas ntxiv ntawm no los no ces teb rau koj lub lus kws has tas tsi xob muab koj daim duab coj mus taw tes rau tus ub tus nuav no na, Foom na. Ces qhov ntawm no ces kuv teb rau koj li no na. Qhov nuav los no ces koj twb yog ib tug kws tseem coj qub kaab leej kev cai no na puas yog? Hnov koj hais li ntawd na, koj yog ib tug kws tseem coj qub kaab leej kev cai no ces koj yuav tsum tuaj has tas cov kws coj qub kaab leej kev cai ntawd tog na, Foom Xyooj no na. Ces koj yuav tsum taw tes txhua txhua tug li xwb mas puab cov ntawd mas puab txhaj li tas seb puab puas yuav raag yuav xeev, seb puab puas yuav thim lug ua neeg zoo na, Foom Xyooj na. Yog koj tsi taw tes rau puab txhua txhua tug zoo li ntawd mas puab cov ntawd mas npaum nkaus ib cov kws tsaj ib cov kws yaaj xwb ces npaum yog ib yaam kws tsaj lossis yog yaaj zoo ib cov tsaj yoo li ntawd lauj no ces koj hais yuav tsi hnov na, koj hais yuav tsi paub koj lug ces yuav has tas tsi noj lug tsi noog hais li na. Kawg koj yuav tsum taw tes tib nkaus qhov muag li xwb no ces txhaj li tas noj lug txhaj li noog hais, txhaj li raag xeev tau na, qhov ntsej txhaj li to qhov no na, Foom Xyooj na. Ces koj twb yog cov kws coj qub kaab leej kev cai tom nuav lauj no ces koj yuav tsum mus lij puab cov ntawd pob ntseg mas kom puab lub pob ntseg txhaj li to tas ib yam qhov ces puab txhaj li noog tau cov lug twg yog lug yog, lug twg yog lug zoo, cov twg yog cov phem, cov twg yog cov qas, es kom puab tsi xob tuaj tas muab peb Hmoob qub kaab leej kev cai rhuav loj xov kev tsuab no na, Foom na. Hais txug koj daim duab lauj no ces koj yeej ua tau zoo kawg nkaus li lawm na. Ces qhov no ces kuv qhuas koj, kuv qhuas koj, kuv tso koj has tas 10 li cas, peb teb chaws no mas kuv tso koj 10 điểm no los mas na. Thaum kws koj mus tas kawm ntawv tom, qha me nyuam kawm ntawv tom tas tsis kawm ntawv ces me nyuam pheej tuaj tas me nyuam ua me nyuam cov kws me nyuam kab ntseg, peb rooj tiab no peb hu chấm điểm no na, me nyuam tas ua bài kiểm tra no na. Ces tas koj chấm điểm ces koj yuav tsum tso seb tus nyuag ntawd yog tus kws peev xwm luj li cas ces koj tso tas nws qhov điểm ntawd sab npaum li cas no los mas. Ces qhov kws koj ua hnub no es koj taw tes txhua txhua tug ntawd no mas kuv saib koj tau 10 điểm lawm na, koj tau kag lej 10 li lawm na, Foom Xyooj na. Qhuas koj zoo li ntawd os. Ces li no xwb no mas sij hawm tuaj ntev lawm hab ces koj tuaj teb kom tau saib yog li ntawd koj cov kwv tij mus rau koj nam koj txiv puab ho ua phem lim ham li cas rau koj, koj txhaj li tu sab txug theem qhaab kws mus dai Vaam Txawj Xyooj ua kwv ua tij no mas na. Koj tuaj teb qhov ni rau kuv taag lauj no ces kuv cog lug rau koj has tas kuv yuav tsum tuaj nthua tas lossis tuaj pav has tas thuav nim xwb kais qhov phem qhov tsi zoo rua koj noog li xwb no na, kom koj tas sab nqig li xwb no na, Foom Xyooj na, kom koj teb rua kom koj has tas to taub koj nkaag sab zoo li ntawd es koj yeej meem tso sab na es koj tuaj pav seb koj nam koj txiv mus rua koj cov kwv tij puab ua phem li cas rua koj es txug hnub no koj npau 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 txhais tau tas nyem nrwg txaj kuab taag es koj tas tawm rooj plawg moog tas dai Vaam Txawj Xyooj ua kwv ua tij no mas na. Li ntawd nyob zoo peb mam li sib ntsib dua na, Foom Xyooj hab tsoom phooj ywg hab tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa na.